Ирыстоны ӕрмдӕснытӕ цӕттӕ сты сӕ фӕлтӕрддзинады сусӕгдзинӕдтӕ амонынмӕ. Алы къуыри дӕр нӕ республикӕйы ӕрмдӕсныйады центры саразынц ахуыртӕ. Ныр ӕрбацӕуджытӕн сӕ зӕрдӕмӕ цы дзаума фӕцӕуа равдысты, уый йӕ бон ӕрмӕст балхӕнын нӕ уыдзӕн, фӕлӕ ма йӕ скӕнын дӕр базонын. Уыцы фадат центр дӕтты, цӕмӕй нӕ национ дӕсныйӕдтӕ ма фесӕфой ӕмӕ фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ лӕвӕрд цӕуой. Сӕ курдиаты хъӕздыгдзинад сӕхи ӕрмадзты равдисын чи сразы, ахӕм ӕрмдӕснытӕ дӕр разынд. Уӕдӕ центр у туристты уарзон бынат. Дӕсныйадӕвдисӕн ахуырты архайын райдыдтой минӕвӕрттӕ сыхаг республикӕтӕй дӕр. Центры куысты тыххӕй бӕлвырд хъусынгӕнинаг кӕддӕриддӕр вӕййы социалон хызӕг Инстаграмы. Социальные сети. Нӕ социалон хызӕгтӕ сты гом, Инстаграмы сарӕзтам проект. Пайдагӕнджыты дзы зонгӕ кӕнӕм алы ӕрмдӕсныимӕ дӕр хицӕнӕй. Уымӕй уӕлдай нӕ фарсыл фенӕн ис хъусынгӕнинаг семинарты, аивадон изӕрты ӕмӕ ахуырты тыххӕй. Ӕхсызгон мын у, нӕ уазджыты хсӕн алы кары адӕм кӕй ис. Национ ӕрмдӕсныйад цымыдис кӕны куыд скъоладзаутӕ, афтӕ ацӕргӕ адӕмы дӕр.